aquí está la llave abierta. Mira que la tengo en máximo. Yo le quito esta vaina y mira, no sale nada. Nada. Ya probamos por acá cerrando. Pareciera que de pronto estaba cerrada, pero nada, mira. Aquí la estoy cerrando, pero nada, quería verificar. Pareciera que la tenía invertida, pero nada. La vuelvo a abrir. Nada. Esto se supone que está cerrado si yo la muevo acá. Ahí. Ya ahí sí está cerrada la llavecita. O sea que esto tiene que abrirse. Pero nada, marica, lo vuelvo y subo. Vuelvo y abro. Nada, no sé. Estoy sin agua y sin hielo y sin nada, marica.